Musaope, tiyende mchitsogolo mpaka na Chakwera akhale president wa dziko lino. Posachedwa apa tikupatsiranitu zimene ayankhula a Richard Chimwendo Banda pa maliro a Chikumbutso Mtumodzi. Iwo atu anasandutsa maliro ngati malo ochitira kampeni. Kodi iwowa achita izi chifukwa chani, chonsecho akunena kuti Chikumbutso Mtumodzi anali cousin wawo? Tatiye tiyamvere zimene iwo ayankhula. Choyamba ndipereke kupepesa kwakukulu kwa inu, Right Honorable Vice President wa dziko la Malawi, Dr. Michael Usi, pamodzi ndi amayi. Ndipepese akubanja onse, makolo, bwana, komanso pabanja ponse kuti pepani. Ndipepese nduna zaboma zochuluka zimene mabwera pano: Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, nduna ya zaumoyo; Honorable Deus Kumbabanda, nduna ya zamalo; Honorable Halima Daud, amene muliso phungu wa nyumba ya malamulo dera lino, Deputy Minister of Gender, nduna yachiwiri kapena Deputy Minister of Foreign Affairs, Mayi Patricia Kainganangozo. Taonanso mlembi wamkulu mu office ya President and Cabinet, Mayi Colleen Zamba. Pano pabweranso akuluakulu a chipani amene akhala nafe pamwambo uno: Honorable Eisenhower Mkaka, SG Emeritus. Pabwera aphungu a nyumba ya malamulo ochuluka, kuti pepani. Pano pabwera ma principal secretary kapena kuti alembi aakulu, maunduna osiyanasiyana kapena kuti nthambi zosiyanasiyana amene mwatsatirira kuliranso mlembi mzanu. Nonsenu amene mwadzatikuta, tingoti pepani kwambiri. Ndipereke pepani kwa T/A Nkukula, sub T/A Chidoti, komanso sub T/A Chipeni, agrupu Amtumodzi, komanso magrupu onse a Njolomole ndi anzanu amene mwachoka madera ozungulira malo ano. Ndipepese kwambiri kwa mpingo amene mwatikuta kuyambira dzulo mpaka na tsiku la lero, amenenso muli pakati pathu. Abusa, tikuti pepani kwambiri. Mwachidule, ndipepese atsogoleri a chipani cha Malawi Congress Party akuno kumudzi, a district chairman Bambo Paul Kadabu ndi makomiti onse a chipani. Tisayiwale ma NEC members, Mayi Chakale komanso Bambo Fadwick Madimba amene mulipo mpano. Ndayima pano kwenikweni, inu Honorable Vice President, mwina magawo awiri ngati asali atatu. Mwa ichi mundimvetsetsa, chifukwa ndikuyenera kuti ndiyankhule kwenikweni kumbali ya magawo onsewo. Koma choyamba, Right Honorable Vice President, tikufuna tikuthokozeni chifukwa chowayimirira President wathu, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, kudzakhala nafe pamaliro kuno. Dzulonso munapitanso ku nyumba, zikuonetsa chikondi chanu chimene muli nacho kwa ife kuno, komanso chikondi chimene munamkonda m'bale wathu amene wagona apa. Mulungu adzikudalitsani, a Vice President. Chachiwiri, ndikufuna ndiyankhule kulira ngati chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chinakhala kotsutsa boma zaka 26. Kuti chipani cha Malawi Congress Party chikalowe mboma, chinasoweka anthu olimba mtima. Lero ndikufuna kunena kumba onse wa maliro malo ano, kunena kuti munthu wagona apayi, cousin wa ine, mchimwene wanga, anali mmodzi mwa anthu olimba mtima koopsa amene anatithandiza kuti tilowe mboma. Chikumbutso sanali munthu wamba. Kwa amene tikumdziwa Chikumbutso, anali munthu wolimba mtima koopsa. Nthawi imene nyumba zathu zimaotchedwa, nthawi imene katundu wathu amalandidwa, nthawi imene tinalandira chipsinjo choopsa ku zipani zimene zimalamula nthawi imeneyo, munthu amene anatigwira dzanja nanena kuti tiye tilimbe mtima ndipo anthu awawa tithana nawo, anali Chikumbutso Mtumodzi. Timakakhala ku nyumba kwake nkumatilimbitsa mtima tonse, iye nkumatiuza kuti musaope, tiyende mchitsogolo mpaka na Chakwera akhale president wa dziko lino. Mu chaka cha 2019 miyoyo yathu yambiri inali pamantha, koma Chikumbutso Mtumodzi anatiuza kuti musaope, koma Chikumbutso analimba mtima kutilimbikitsa. Mu chaka cha 2020 tonse tidayamba kufoka, koma Chikumbutso analimba mtima kutilimbikitsa. Lero tikamakamba za Chikumbutso Mtumodzi, tikukamba za munthu amene kwa ife, chifukwa chake SG Emeritus Honorable Mkaka ndi anthu onse abweranso kudzakhala nafe limodzi. Sitingakambe zakulowa mboma kwa Chakwera osakambapo za Chikumbutso Mtumodzi. Ndiye kuti ife kuchipani tathyoka kwambiri, chifukwa kulimbitsidwa mtima kumeneko tidakakufuna. Monga mudzi tikupitanso kumasankho, anthu olimba mtima ngati Chikumbutso amasowekerabe pakati pathu kuti adzitilimbikitsa tigwire ntchito. Mzimu wake ukause mtendere. Kumbali yofika kuno kumudzi, ine ndi wakonkuno, agona apayi ndi cousin wanga, ndipo mkolo wathu ndi awali apo, bambo Mseka. Ndiye kuti tikati tatigwera ka chilichonse chachitika chokhudza kuno kudowa, ndiye kuti Chikumbutso amakhala patsogolo. Chikumbutso samabwera mochedwa ngati wena amene amangobwera kudzafuna mpando pazochitika. Chikumbutso amakhala mdzukulu, amakhala opezeka pazochitika zina zilizonse. Kwa ifeyo timadalira koopsa. Muchananenera Andrelia kuti ndiye kuti amakhala munthu woyanjanitsa ndi kuyitana anthu pamodzi, bwerani tichite limodzi. Chikumbutso amakumbuka kuti amachoka kumudzi, ndipo kumudziko kuli wanthu. Komanso kwa ife amene timachoka mbali yakuno, tikamawerengana ndiye kuti timayambiranso pa Chikumbutso Mtumodzi ngati mwana wamkulu amene amatitsogolera pa zochitika. Mwa ichi, ngati mmodzi mwa ana akuno kudowa, komanso kwenikweni chigawo chakuno ku East, ndiye kuti tathyoka chifukwa cha imfa ya Chikumbutso Mtumodzi. Pomaliza, timafuna kulira motere kuti a Vice President, amfumu aja amayankhula, koma pamaso pa Vice President mokhala ngati mopochokapochoka pa nkhani ya njala kuno. Inu a Vice President, mudziwe ngati kuli anthu olimbikira ulimi, number 1 ndiye ndifeyo. Chifukwa chake mukafika pano pamakhala msika waukulu, mukapita patsogolo pachezi pamakhala msika waukulu, mukayenda 2 km pamvera pamakhalanso msika waukulu. Timadalira zolima kuti tizigulitsa. Anthu akuno sakonda zopempha, koma chaka chino tathyoka kwambiri. Pa nthawi imene timati tizikhala ndi chimanga kapena sawa kapena soya kuti zikakhwime zikache, pamene kwabwera ng'amba yoopsa kwambiri. Ng'amba imeneyi yapangitsa kuti mbewu za anthu amene ali apa, ena amene ali kumudzi, mbewu zimenezo zitherepo, moti njala imene timati mwina tichira, njala imene ya Vice President, ndiye kuti ipitirira. Chigawo chino chadowa, ngakhale kumtunda, ngakhale kukafika mpana kusalima, chili pa chilala chachikulu. Ndiye ndimafuna kuti pamene inu mwabwera kuyimira a President a dziko la Malawi, komanso ntchito zimene mukuzichita dziko lonse, tikumatha kuona kuti Vice President uyu akugwira bwino ntchito ndi achakwera. Ndiye tikumaonanso kuti zogawagawazi ndi zina ndi zina zikumachitika, moti tikachoka pano tsiku lina tidzafunanso mudzabwerenso pano kuti mudzatigawirenso chakudya, koma koposa mujananenera fetereza wakumadimba, chifukwa mkhwawamu, khwawa uku, khwawa tili nawo madzi amene tingathe kulima ndi kuthandizika mu nthawi ya njala. Pomaliza penipeni, a Vice President, mukamamva kuti achakwera anavotedwa 98%, anthu ake ndakuno kuchankhungu kuno kwa Kongeresi nyo yeniyeni. Anthu ali apawa amamkonda kwambiri Chakwera, moti ambiri ayiwowa adalembetsa. Mukawuza President kuti pamene tikuwathokoza kuti alira ndi ife potikuta pamaliro pano, mukatsimikizirenso kuti anthu akuno amakonda Chakwera ndipo tidzavoteranso achakwera. Mulungu akudalitseni nonse. Tiye nditengere khalidwe ya Chikumbutso Mtumodzi amene ali munthu wokonda wina aliyense, ocheza wina aliyense. Kwa ife Chikumbutso is a hero. Kwa ife Chikumbutso ndi munthu amene tidzamnyadira mpaka kalekale. Kwa wena amene sangamsangalatse Chikumbutso, kwa ife amatisangalatsa. Kwa ife anali mthandizi, kwa ife anali wopezeka pa nthawi ya mavuto. Ambuye akudalitseni na Vice President. Zikomo kwambiri.